Mobile Phone lansa aplikasaun Swap Safe, seguransa online seguru, hodi asegura joven timoroan sira utiliza internet ho seguru, no bele proteje an husi abuzu online sira. Segunda-feira ne'e, organizasaun internasionál Child Fund hamutuk ho INDICA, ne'ebé hetan apoiu husi governu Austrália, realiza serimónia lansamentu ba aplikasaun ne'e iha salaun City Egg, Manleuana, Dili. Country Director Child Fund Timor-Leste, Alzira Reis rekoñese, Timor-Leste hasoru dezafiu seguransa online lubuk, inklui krime sibernétiku, asédiu online, abuzu online, no dezinformasaun. Teknolojia dijitál lori oportunidade no interese barak ba joven feto-mane sira, ba ema hotu, no ida-ne'e sai risku boot ba online. Nune'e liuhusi lansamentu aplikasaun ida-ne'e, joven sira bele online ho internet ne'ebé seguru, bele proteje an husi abuzu no esplorasaun negativu hirak ne'ebé eziste iha online, tanba tuir dadus ne'ebé sira rejistu hatudu, korrespondente sira hetan abuzu ho pursentu 50. Timor-Leste hasoru dezafiu seguransa online lubuk ida, inklui krime sibernétiku, asédiu online no dezinformasaun. Teknolojia dijitál lori oportunidade no interese barak ba labarik feto no mane, joven feto no mane no ema hotu. Maibé internet sai mós asesivel liután duké antes. Ema barak gosta liu kaer telefone duké estuda ou halo servisu iha uma. Maske nune'e, sira la nota katak risku ba iha online mós akompaña hela. Perigu hirak-ne'e bele akontese ba ema hotu iha kualkér tempu. Husi dadus ne'ebé Child Fund halo, peskiza ne'ebé halo antes projetu ida-ne'e implementa, hatudu katak pursentu 50 husi respondente sira hateten katak sira esperiénsia abuzu. I 35% asesu ba pornografia, no 32% maka sira relata katak sira hetan aprosimasaun husi ema ne'ebé sira la koñese. Enkuantu reprezentante Ministériu Edukasaun, Fernando Soares espera, ho lansamentu aplikasaun ida-ne'e, bele minimiza joven sira-nia asesu ba média online negativu iha futuru. Asesu negativu sira. Oinsá atu mellora kualidade de ensinu ba labarik no joven sira. Problema barak mak ita oan sira ohin mensiona, meius balu ne'ebé sira aprende atu hasa'e sira-nia koñesimentu de ensinu sira. Liuhosi lansamentu ida-ne'e, ita bele minimiza labarik no joven sira-nia asesu ba média online negativu iha futuru. Iha sorin seluk, Ministru Justisa Sérgio de Jesus Hornai dehan, husi tinan 2023 to'o tinan 2024, nonu governu iha ona introdusaun polítika dijitalizasaun ne'ebé saudavel ba dezenvolvimentu intelektuál, ne'ebé di'ak, bele uza ba eskola, halo peskiza, liuhusi plataforma internet, hodi introdús ba hahalok ne'ebé pozitivu. Lori governu, ida-ne'e nonu governu konstitusionál, hakarak reafirma tan katak husi 2023 to'o 2028, introdús mós polítika dijitalizasaun ne'ebé saudavel, ne'ebé bele kontribui pasifikamente ba iha dezenvolvimentu intelektuál ida ne'ebé di'ak, bele uza ba eskola, bele halo ba peskiza, bele halo konsulta téknikas liuhusi plataforma internet, maibé tenke introdús ba iha hahalok ne'ebé pozitivu. Ita iha daudaun esbosu ida kona-ba lei sibernétika ninian. Ita Portantu, projetu online seguru ne'e, ba tinan 3 ne'e, hetan apoiu fundus husi governu Austrália, hamutuk millaun 1 dolar amerikanu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.